Y esto va para mi gente santiaguera. Y qué mejor con los magníficos del Santiago. Embajadores, sonido de Huancayo, con Milton y Javier Castro. Ahora sí, somos Yossi Producciones, el sello de la amistad. Con la bendición de nuestro Taita Shanti, seguimos bregando, llevando nuestro mensaje, cariño y amor. ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Qué bien se baila! Así, así, dando la vuelta, dando la vuelta. Huasicancha, siempre arriba, con Walter Hinojosa, trabajando por su pueblo. ¡Claro! Una vueltacita, otra vueltacita, ahora sí, eso sí. Para ti, Max Vilca Águilas y familia, mis grandes amigos de la carnicería Virgen Purísima. Una vueltecita más. Para mis grandes amigos del restaurante Juanaco, buena, Juan Sanabria y esposa. Eduardo Medrano Canchandia, ahí están nuestros hermanos de la Policía Nacional. Vamos a ver, ¿dónde están las santiagueras solteras? ¿Cómo bailan? ¿Cómo gozan? Así, así. Una vueltecita más. ¡Ay! Somos los embajadores sonido de Huancayo, los magníficos del Santiago. ¿O te molestas?